Tommy did a Burgar Turcaí in of le Cáis Feta agus Basal. The slowly dish turkey mionaithe agus creamy to shop and sohe. Agus tom Cáis and sohebin agus gairleoige sohe. Agus Cáis da hae sin. Agus in sun. Púdar gairleoige. Agus tá basil an sohagam agus is féidir. Cúpla de lóg a dheara an nuas agus an slí is fearr is sin a dheara ná é rólaáil suas mar seo. Seachan na méireanta agus gair an basil. Mar sin. Agus caiisteach é. Agus sin eile a gceist is féidir an mascán a bheasca agus an rud ar fad a thuairt le chéile. Din cinnte gan bheith de gónaí go bhfuil de láha dasclán agus an rudaí dhéanam iad in is ná dhéanam iad burgers as an mascán. Níos tá mo láha níos tú gom hena, so is féidir just dul isteach agus mar sin a chur orthu. Braithann sé ort féin, tás sin mo ceann mór dhéanamh nó ceann bhiag. Deir an áit feidhm sé chéar a burgar as an mascán sa. Mura bhfuil feta, gut is féidir gan dáit is féidir leat éan sort cáise búsáid. Tá cheddar an a yes homa. Cintig gúlan fruchtán das te, agus an san dúirtisteach písa bhiag íle. Agus an san cúmílisteach. Fáil go níiad mar sin na cócaráil a bheith féidir dhá nómas, dhádaí trí nómas ar gach taobh. Tá sé san sa fruchtán an is le timpeall ar trí nóm tí sa tampan fiachant orthe agus cín iad bhuiteach olaf le chasa agus tá. Sin sa dáth tan tú leirg. Agus Grimid Dwi'n mynd trin o'n ddiel y dod son. Agus, ta si'n dian ffynis, agus. Ta bon olaf e hyn sy'n ddigon. Agus, fel y pen yn smalt o'ch o'r ergan ddawd. Smael am sy'n bus o coesio. Beid o'r tráta. Beid o'r pus o'r gnwn. Agus yn sy'n pan masgon gyrth o gymdo, jyst ofri mayonnaise agus ketchup eisiau na basgol eich heile. Eisiau na gwyta? Gwyta tain o fas?